kepentingan pribadi, nénten kepentingan bersama. Ngiring sareng-sareng ngwaletang Bali niki milik sareng sami. Hindu adalah milik raga. Nénten malih masiki-sikian ulian désa, ulian trah, ulian kasta. Mari sikiang mangda uning bahwa Hindu niki sami. Raga nuénang. Suécan Ida Betara, tiang boleh cihna ciri ring Ida Betara Gunung Agung, ketika asep ngasep Gunung Agungé, Kuta nak sepi nika pariwisata. 2 hari sepi pariwisata, ulian napi, ulian wénten asep, travel warning, ten wénten pesawat lewat, akhirnya di Kuta dados main sepak bola ring jalan, ané biasanya padat crowded jam 9 malam pun dados. Sami éling ngaturang sembah bakti ke kawitan, ke pura, ngereh tunas pamargi ring Betara, mangda malih ramé nénten ngaturang sesangi, mangda ramé malih gumin Baliné. Nah, nika Ida Betara mapanika, mangda éling, sira ngranang ramé, sing nira kénten Betara. Ingetang atur sembah bakti karena taksun tanah Bali nak nira ngranang kénten Betara sané pertama, sané kaping kalih, ketika di pengungsian irika ring Karangasem akéh pengungsian dados asiki. Ten ningalin nak napi, nak sugih, nak lacur, nak gusti, nak jaba, dados asiki ring pengungsian. Bersatu semeton Hindu nika tunas ring Ida Betara, mangda bersatu. Sané nomor 3, cingakin Gunung Agung. Nénten ngidang nebak Gunung Agungé bin pidan meletus. Tanggal kuda meletus, bulan kuda meletus, pluh pidan tukang tebak Gunung Agungé. Kanti di Jakarta, luar negeri, telah ia nekta gunung tanggal sekian meletus, bulan sekian. Wénten, énten malih raja paranormal biasa. Lakar nebak gunungé meletus, nénten ngidang nebak Gunung Agungé meletus. Karena nika Ida punika tingalin ira. Sing ada nak ngidang nebak saktian ira, sing ada nak ngidang nebak bin pidan ira meletus. Karena ira nak ngluih taksu. Kéto masih cening tingalin agama. Yén di Bali bedik ada gunung. Bedik ada agama Hindu. Tapi ketika raga bersatu sing ngidang kagebug kén gumin Jawané kénten Ida Betara. Tapi tingalin di Jawa, liu ada gunung. Wénten akéh umat. Tapi gampang tebak tanggal sekian meletus, bulan sekian pasti nika meletus. Karena taksu ni nénten. Mangkin ngiring iraga ngwaliang taksu malih. Dumugi Ida Betara mapaica panugrahan. Karena lén sampun meletus gunungé jak sepi sampun pariwisata. Bali napi kajeng. Ten wénten ngajengang napi malih iraga, karena pun jak mati gati pun pariwisata, karena kita mengandalkan pariwisata wénten. Nah, Ida Betara nunas mangda éling samian semetoné ngaturang sembah bakti, ngucapang syukur manten ring Ida Betara. Nénten nggih nunas napi enten. Nunas ngucap syukur mangda Ida Betara, mangda uningang ring Ida Betara, iraga nunas pamargi, nunas babah, mangda nénten kagoyah jagat gumi Bali puniki. Karena mangkin liu sané sampun lali ring Ida Betara, malah mentingang manusia sané berkuasa, ngluih harta, taler ngluih jabatan. Ida Betara nomor kalih, manusia sané berkuasa nomor siki, sehingga lali kén Ida Betara nika, nika mangda kembali kita ke ajaran Weda bahwa beliaulah yang menciptakan segalanya karena kita berpusat dari beliau kita ada. Mangda nénten kesep karena pamargi niki titiang aturang ayah. Taler titiang margiang, napi ja patutné pamargiang tiang, tiang siap nindihin gumin Bali. Sira ja napi ja sakadi waos Pak Putu Eka, bahwa ngujan tiang masiat ngelonin organisasi tiang bani, ngelonin tanah Bali tiang ten bani tiang masiat kati mati. Niki pahala swargan tiang kicen ring taler lén mamargiang sané kapatutang darma. Jadi untuk nika titiang nunas Ida Dané sareng sami semeton titiang, anggra iriki Banjar Balun mangda prasida nyidiang. Mrasidang nyarengin titiang lén mula kapatutang. Titiang jagi ngayahin jagat, ngayahin gumi, titiang jagi sadia nindihin gumin titiangé, nindihin agaman titiangé mangda besar. Sakadi dumun kembalinya tanah Bali, bangkit di tanah Jawa, bangkitnya Nusantara kembali berjaya. Nika sabdané Ida mangda kembali bangkit. Ketika kita bersatu, ketika umat Hindu bersatu samian, bendésa sami bersatu se-Bali. Tiang rasa nénten lakar jerih iraga. Ketika wénten bongkara pura di jeja, ketika pun bersatu, gebyagang guminé pasti makesiab irika. Apalagi kita lagi nindihin irika nyaman-nyaman Jawané sané margiang pura, sané merdiriang pura, mangda nénten malih kagoyahang. Ketika tiang lén nika margiang tiang ke pertama, tapi lén ten margi tiang kedua, tiang ajak tokoh muslim, ajak tiang ke Jawa. Mas, Pak Haji, tolong bantu saya ke Jawa untuk membangun masjid. Kalian bangun pura. Di sini kalian sudah banyak punya masjid, saya bantu untuk membangun masjid. Tolong pura saya bantu untuk berdiri di tanah Jawa. Satu masjid, 10 pura saya minta di Jawa. Karena tanah di Jawa kan masih luas, sedangkan di sini tanah di Bali sudah sempit, banyak masjid yang sudah berdiri. Nah, ini kan tukar, tukar sih, karena niki tanah NKRI. Lényak ini kénten kan astungkara, ngidang iraga nyiriang pura-pura ring tanah Jawa kembali karena kita saling mengisi dan saling berkoordinasi. Tapi lén tenyak sapunapian ngiring gebugin guminé, tunjuang iraga nyama Bali nak kuat kukuh ring Ida Betara ngicén panugrahan sakadi iriki ring Désa Kukuh dengan seni. Ya, nika patur titiang ring ida dané, dumugi pamargi iraga ngurip mangkin kicén ring Ida Betara panugrahan urip idup ring mercapada. Napi pangayahan iraga ring Ida Betara? Selama niki nénten-nénten ngamargiang besarang agama, memperluas agama dan memperkuat serta menyatukan agama Hindu. Sami mempunyai kepentingan pribadi-pribadi, nénten mempunyai kepentingan untuk umat Hindu, untuk ngayahin Ida Betara Betari sewengkon jagat sané wénten ring tanah Bali. Titiang selaku umat manusia, selaku manusia, tiang nak sampun masih mawinten dumun 2009 titiang sampun dados pangayah ring Pura Candi Narmada, tiang mawasta Jero Bima. Tapi karena ulian niki kacunduk titiang malih masuk ke organisasi 2014. Tiang terus niki kayaknya harus kembali ke organisasi, balik-balik ke organisasi Laskar. Satu bulan tiang manten, majanten dumun ring Ida Betara. Dados napi ten tiang malih ke organisasi. Ketika titiang ngaturang bahwa keperintah apa tujuan titiang ke organisasi, sira malih nulungin anak ten ngelah ketika dia beneh. Anak ia ten ngelah tapi ia beneh ngaba ia kebenaran, ten ngelah jinah, sira lakar ngelonin, ten wénten nak ngelonin, pasti sami nagih jinah. Wénten jinah, wau kelonin, tiang nénten, tiang nak ngereh karma. Nika pamargin titiang, tiang jagi ngutuhin nika. Yang kaping pertama, kaping kalih, tiang ingin mendamaikan Laskar Bali Baradika. Karena tiang uning ketua balai tiang semeton tiang si Gus Botak. Nika pamargin tiang yang kedua, ketiga tiang énten pamargi karena tiang wénten dumun masalah makanya tiang dikeluarkan saking Laskar Bali karena teguh tiang ngaba kebenaran, tiang ten jerih, ten mundur saking Laskar Bali karena beneh sané bakta tiang. Akhirnya untuk memulihkan nama dan ida mapaica panugrahan dados, tiang wali ke organisasi. Karena pikir tiang rén di pura sampun akéh wénten nak nyarengin ngayah. Tapi ngayahin manusia né lemah, sira nénten-nénten nak nyarengin manusia lemah. Liunan anak nagih pipis untuk marengin ngilonin anak manusia lemah. Nah niki pamargin titiang ngereh pamargin dharma pahala ring Ida Betara. Dumugi titiang pas murip malih reinkarnasi ring mercapada polih genah sané patut, sané becik titiang dados manusia malih apisan. Taler titiang niki nganggén busana tiga, merah, putih, hitam. Nak wénten ciriné. Kadi Ida Betara sampun tiga ciri-ciri niki taksu. Titiang nganggén taksu tanah Bali, jagat Bali. Taksu pasti warnané tiga. Merah, putih, hitam. Brahma, Wisnu, Iswara. Nika baca tujuan titiang ngereh naksuin gumi, naksuin tanah Bali. Mangda mataksu malih tanah gumin Baliné. Sapunapi pamargin tiang sampun macecingak, wénten napi kirang langkungné tiang ingatin niki lén dados pas trisandia ring pagi jam 6, jam 12 sampai jam 6 sore, mangda wénten warga sané sampunang nganggén kaset lén dados niki, Mas. Nguncar nganggén dupa asiki ucapang ring Ida Betara, Ida Betara pasti seneng. Wirang Ida Betara ningang iraga makidung ucapang ring Ida Betara, makidung trisandian. Ucap syukur raga ring Ida Betara, ring jagat gumi Bali puniki. Lén agama lian, coba kincing agama lian pasti ragané né rauh. Semetoné rauh ané ngucapang doa. Lén sakadi umat Hindu iriki tiang kantun ningalin kaset mangkin. Amun dados sampunang nganggén kaset ngiring margiang pamargi mangda wénten warga sané nguncarang trisandia ring tanah gumi Bali puniki mangda urip, malih mangda Ida Betara seneng, Ida Betara mapikayun karena wénten nguripang. Walaupun jelék munyin trisandia nénten kenapi, yang penting rohnya masuk ke tanah sané wénten ring jagat Bali puniki. Taler titiang ngembangang agama sapunapi ja pamargin titiangé, bénjang tiang ngawé program, sembilan program tiangé, dumun wastané tiang Déwata Nawa Sanga, mangkin gantos tiang sembilan pilar Kris. Satu untuk semua, semua untuk satu. Sané pertama utama titiang adalah ngaé pasraman. Pasraman modern berbasis pariwisata, tapi nika serahang tiang ke daerah. Mangda bupatiné ngwaliang pasraman punika tetujoné mangda wénten agama Hindu duwé pasraman. Karena selama niki kan pasraman agama Hindu nénten wénten dikelola oleh pemerintah. Di pasraman nika wénten pariwisata berbasis modern, wénten bahasa Inggris, bahasa Jepang, taler bahasa Cina. Taler irika agama boleh 4 jam,